Innarluutillit una sapaatip akunneraat tassungalu tunngatillugu pulaartoqarpugut, kiisalu Aalasap pulje timersoqatigiit kattuffiannut qinnuteqarfiusinnaasoq pillugu tusagaqassaagut. Savaateqarfik Neriunamut attaveqassaagut ilanngutassiallu assigiinngitsunik aamma takusaqartassalluta. Pulaartugut Kalaallit Nunaanni Tusilartut Kattuffianni siulittaasoq Lisa Maria Nielsen kiisalu timersoqatigiit kattuffianni pisortaq Jonas Jensen, tikilluaritsi. Qujan. Lisa Maria, Tusilartut Kattuffianni siulittaasuulluni qanoq ippa? Unamminartorujuuvoq. Kisianni ajunngilaq. Uannut. Kisianni sakkortusinnaasarpoq. Aap. Iserfigilluassavarput. Jonas Jensen, Aalasap pulje taanna sunarpiaasoruna? Tassa timersoqatigiit kattuffianni ilaasortat kattuffiit peqatigiiffiillu aningaasanik sammisaartitsinernik aningaasanik qinnuteqarfigisinnaasai. Yes. Tassalu Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerput aallartillugu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut, innarluutillit maanna sapaatip akunneqartinneqarput. Tamannalu malunnartinniarlugu Qaqortumi innarluutillit angerlarsimaffianneersut marlunngormat ualikkut pisuttuaqatigiikkamik qitittarlutillu pipput. Pisuttualerpugut. Ivaaqqami immikkoortuni marlunni najugallit. Silaannarissuaq. Aqqaniliusut sulisutik peqatigalugit Qaqortumi illoqarfiup qeqqanut pisuttuaqatigiipput. Arlaatigut aaqqissuilaartarpugut kisianni akitsupput taakkua Ivaaqqami taamani pisarnini, kisianni uunga 41 immikkut malunnartittarparput soorunami. Ivaaqqami sulisut 35 missaanniipput innarluutillillu sapaatip akunneqartinneqarneranni pisussat aaqqissuussimavaat. Ullumikkut pisuttuaqatigiippugut afdelingit marluk ataatsimoorluta sulisulli. Taava pilersaarusiornikuugatta taava aqagu pingasunngornermi ataatsimoorluta nereqatigiinniarpugut imannak festerluta, persuarsiorluta. Aamma inuuissaattoqarniariarami. Taavalu aamma tallimanngorpat erinarsoqatigiit Saqqaarsuk aggersarnikuuvagut. Appisimaarfigiiartulaarumaarpaat. Woohoo! Avataaniit tikittut ilisarnalaarsinnaasut Ivaaqqamut pulaaraangata alutorsaataasarpoq. Corona pititsivallaanngikkallarmat iserteqallattaarnikuuvugut soorlu ilaanni Enok Poulsen, Sisimiuninngaanneersoq aamma allat, Ulf Fleischerikkut. Arlaat tamakku ilaatigeriarlutik takkuteriasaartarput maanga illoqarfimmut tikitsimariarlutik periarfitit atorluarneqarluni. Nuannertaqaaq saaffigineqarnerusalernikuugatta ukiut kingulliit. Sulisulli immikkoortuni marluusuni ataatsimoorfeqalaarnertik iluarisaqaat. Nuannertukuluuvoq taamatut ataatsimoorfeqalaarsinnaasarneq ilaanni sivisinappaanngikkaluarpoq minutsialivik immaqa eqqissiallannitsinni ataatsimoorfitsinni taava guitari tigullugu ineqartut peqatigalugit. Erinarsuataarluta arlaannik appillattaarluta. Soorlu takuneqarsinnaasutut arlaat tapaqatigivarput aamma. Nuannertaqaaq taamanna suliffimmi imminut qiimmateqatigilaarluni. Qiimassaqatigiinnermi aamma uninngaannannginnissaq pingaartinneqartarpoq. Soorlu uani takusinnaagissi Qaqortumi illoqarfiup qeqqani Iisajarsi appisimaarmat Ivaararmiut qittattut. Tassa piumalleraangat nuannarisartorujussuugamik ineqartut appisimaq nipilersorneq nuannarisorujussuusaramikku aliikkutarisartorujussuuvoq. Immaqa oqaannarani sulinerit tamaasa aliikkusersorujoortarpagut ineqartut. Qanoq matugisarpigit? Nuannertaqaaq. Aamma namminermi nukissamik tunisinnartarneq nuannaaqatigalugit appisimaarfigerujoorlugit. Akorujoortarami ilikkajanermillu ilikkajasoortai. Ii, pattaappugut. Ii, aana. Makkua ineqartut innarluutillit arlaatigut malugisarpit qiimmallaatigisarpit? Assut ersarittortorujuuvoq ingammik ulluinnarni taamatut najorlugit sullitaralugit ullaaminngaanniit soorlu. Taava malunnartarpoq taamatut qiimmisaartut soorlu. Aamma aniliinnarlutik malugereerparput tamanna. Nuannisaaqaagut. Nuannerluinnarput. Lisa Maria, tassa illit Kalaallit Nunaanni Tusilaartut Kattuffianni siulittaasuuvutit. 2011 pilersinneqarpoq nunatsinnilu tusilaartoq qasserpiaanersoq ilisimaneqaqqissaanngilaq. Taamaattoq 40 missaaniissasoq ilimagineqarluni. Qanoq kattuffimmi suliniarnersoq qanoq ingerlava? Ingerlanera ima akunnattuulaarnarami ima illoqarfimmi assigiinngitsunik tusilaartoqarami ataaseq illoqarfik ataaseq taamatut. Taavalu internet akisulluni attaviginniarnera. Ja. Ajornakusuulaartarluni. Ja. Tusilaartup atugarisaataa ullutsinni qanoq ippat? Teknologiit tungaatigut iluaraluarpoq. Kisianni tusilaartut førtidspensionitsuugamik amerlanerit akissaqartinnginnamik. Taava imaannarpoq. Ja. Soorpiaasarpat aporfiusinnaasut, taakku oqarput ila akissaqartinngikkaat suunukua soorlu assersuuteqarsinnaaguit? Soorlu teknologiunerusoq ila attaviginiaraanni illoqarfimmi oqareerpunga illoqarfimmi, illoqarfimmi. Taava attavigissaaq mobiileq, iPad, computeri. Taakku attavigisinnaasaat akisugamik. Taavalu internet akisoorujussuulluni aamma uagutsinnut, tusilaartunut førtidspensionitsinullu. Oqaloqatiginiaraanni soorunalimi internet atasussaagami. Taava sivisuumik oqaloqatigiittarneq aamma atasussaagami. Taava ajornakusuulaarluni. Kattuffimmi ilaasortaqarniarnersoq qanoq ippa, ila oqarputit, ilai illoqarfiit ataaseq, tusilaartoq ataaseq, taava allami aamma ataaseq, taama qanoq tapersersorteqartarpisi taava ilaasortaarusuttunik, qanoq ippa? Ilaqutaajunerusut tusilaartut tapersersorsinnaasarpaat ilai. Kisianni tamarmiunngitsoq. Tassa imaappoq ilaasortassaaleqivusi. Ja. Tapersersuisinnaasunik. Ja. Taava qanorpiaq suliniutit ingerlattarpisigit taava? Uangaanerusoq ingerlakkakku aqunnissaa. Bestyrelseqatigut misilittagai foreningimut tunngatillugu. Akunnattuulaarami. Taava uanga nammineq aqunniarsarivara. Uterfigeqqissavatsigit massakkut, kalaallit tassa takusaqalaassagatta Kalaallit Tusilartut Kattuffianni siulittaasoq Lisa Maria Nielsen arfinilinnik ukioqarluni tutsarlunngorpoq, taannalu ilisaritilaassavarput. Nallerpinneqartarusuppunga nipitoorsuarmiunngitsoq. Tusaasinnaannginnakku soorlu akornanni nipitoorsuarmik akornannikuma tusaajuminaatittarpara oqalunneqaraangama. Taava eqqississimaffimmi iluarnerusarpoq oqaluunneqarluni. Tusartaaseqanngikkaangama tusaasaqarneq ajorama. Taava taanna peeqqagaangami erloqinaq nuannerpallaarneq ajorpoq. Soorlu oqaluunneqaraangama tusartaateqarnanga. Taava paasiuminaattarlugu suna pineqarnerluni taanna nuannerpallaanngilaq. Taamaammat tusartaatiga atortuaannarpara. Nalunaasutut inuuvunga. Aatsaat una arfinilinnik ukioqalerlunga tutsarluttunngortunga. Napparsimanikuugama minikitserlunga. Suut nuannarivigit? Erneqarama kisimiittuulluni. Taanna nuannarivara. Taavalu angalaneq. Ingammik nuannarineruara tusilartut nunami allamiittut naapigiarlugit. Ataatsimiiaqatigalugit. Taakkua nuannarisorujuuakka. Ja, Lisa Maria, imaallaat aamma ilisarisimalaalerpatsigit immaqa. Tusilartut Sisimiuni naapeqatigiittarnikuupput. Ukioq manna pilersaarutisuuppat? Pissassarfik pilersaarusiorput, Smooth Tiny Danmarkiminngaanneersoq nutserisarfik, Sisimiunut dørtrappemut ilaassallugu. Taakkua ilitsersuussasut qanoq atortarneraat fjerndukkningi. Illoqarfiit iserfigillatsiarpat tusilartuulluni qanoq innersoq, kommuninini tusilartunut sullissineq qanoq ippa? Kommunimi sagsbehandleri taarsertarneri akunnattoornartorujussuuvoq nuannerpallaarnanilu soorlu assersuutigalugu, kommunimi pissarsiniaraanni Jeppe Møllerinilluunniit, qinnuivigaanni sagsbehandleri taanna ingerlateriarlugu allamik taarseriataarlugu. Aallaqqaataani aamma qinnuigeqqittarlugu. Taava akunnattoornarpoq. Taavalu nutserisoqanngikkaanni ilaquttat soorunalimi nutserisinnaallutik. Aappaatigut imatut dybt itisuumiunngitsoq nutserisinnaanera. Taava paatsuunganeq aamma pisarami. Taava aamma nuanninngilaq. Aap. Atortut ikiorsiissutit eqqarsaatigalugit suusarpa soorlu? Dørklokke soorlu matummut tassami ila kasuttorneq tusaasinnaanngilaq. Taava tooriarlugu qulliit imaali ikittaqattaalertartut. Aap. Taakku itersaatillu. Qanoq taava itersartittarpisi? Joo. Uanga nammineq peqarpunga maskiina mikisuaraakasik. Akisima ataanut ileriarlugu taava soorlu arfineq-pingasunngoruni, arfineq-marlunnulluunniit aalassoq. Taava malugisarpaat. Ja. Aa, torrak. Ulluinnarni tusilartuulluni suut aporfiusinnaasarpa aamma? Assigiinngitsuup soorlu uanga, allaaneruvoq aamma tusilartut allaanerup aporfii. Uanga ila oqalussinnaavunga, paasisinnaavunga utusartaateqarama. Taava kisianni tusilartut aporfeqartuaannarput qanoq kommunikeriissanerlugu oqaloqatigiittarnissaq. Ussersorsinnaanngikkaanni taava aporfiuvoq. Taava timi ajunngikkaluarluniluunniit taamaallaat tassami tusaaneq ajortoq. Taanna kisianni. Ja. Qanoq taava qaangerniarneqarsinnaappat tamakku? Immaqa assersuutigiinnarlugu suliffimmut samtaleriaruni tusilartoq. Smooth Tiny atorlugu nutserisinnaagaluarput, fjerndukkning atorlugu. Soorlu. Tusilartoq ussersorluni oqalupput taskærmi nutserisoq Danmarkiminngaanniit. Taava atorsinnaagaluarpaa. Aa. Uterfigeqqissavakka massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut. Innarluutillit sapaatip akunneqartinneqarnerani qulequtarineqartoq qanoq sammineqartiginersoq paasiniarlugu Sisimiuni innarluutillit sullivigisartagaat Sannavik illersugaq et paasisassarsiorfigilaassavarput. Marlunngornerup ullaava ulluinnaat aallartinneqartarnerat assigalugu ullaarsiummik erinarsoqatigiilluni aallarnerneqarpoq. Sannavik illersugaq et inersimasut innarluuteqartut ulluinnarni suliffigisarpaat. Assassortarput mersorlutik ilai assassugaat qisuusinnaapput, sanalukkat arlaat, soqutigisatik aallaavigalugit sulisullu suleqatigiillutik suliaqartinneqartarput. Sapaatip akunnera una pisarnertut innarluutillit akunneraat qulequtaritinneqarlunilu tikikkuminassuseq inooqatigiinnermi digitalikkullu. Sannavik Jaakooqqap najugaanit ungasilaarpoq Bruxellemulli qaninnerulluni. Pisuttarpunga qummut. Tikikkuminartutut taasinnaaviuk? Suu. Illit Suu, naa, naa. Nuugaluarpalluunniit ungasiginngilat. Suu. Qanikkaluarluni anorersuaraanga naamik. Anorersuartillugu mersornalaartarpoq. Soorlu umiivitsiami najugallit ungasipput. Kisianni pussersinnaasarput aamma ungasigineq ajorpaat, naammagittaaneq ajorpaat. Tikikkuminartuusussaavoq taanna rullestolertunut aamma naleqqussagaagami. Taanna eqqumaffigilluinnartarparput. Tikikkuminassutsip saniatigut inooqatigiinnermi digitalikkullu qulequttamut ilaavoq. Ullutsinnilu mobiilinik qarasaasianik assigisaannillu atuinerput nalinginnaasunngorsimavoq aamma sannavimmiittartunut. Angajuga Danmarkimi najugaqarami. Taava immaqa telefoniinnakkut oqaluussallugu immaqa kisuallaangajamma taava Messengerikkut oqaluttarpara. Iluartorujussuarmi oqalullugit. Pitsaanerusarami isiginerullugu. Isigineq pikkunaattarnermut oqalullugit. Iluartarnermi takusinnaallugit oqaluussat. Angajuga aamma qanittumi meerartaarnikuugami ukioq kingulleq. Taava malinnaavigerujoorlugu alliartornera. Drusilla, Jaguar sannavimmiittartullu ulluinnarni sannavimmi wifi-oqartinneqanngillat, suliarisartakkaminnulli tunngasunik internetti atorluartaraat Naja oqarpoq. Soorlu isiginnaarutigut internetsimut atassuteqarsinnaaleriarmata, taava tassani aamma suliassaminnik isumassarsiortarsinnaapput. Arlallit taamatut iliortalerput suliassaminnik isumassarsiortarlutik sulisut peqatigalugu digitalimik. Internetsimilli atuinerulersinnaanerat anguniaritsik Naja aamma oqarpoq. Aamma qinnuteqallattaarpugut. Soorlu iPadinilluunniit pitaarsinnaanerit aqqutissiuunniarlugit tamakkununnga suliffiinnarmik atorneqarsinnaasut. Ja, teknologiimik atuineq aamma atugarisorujussuugaa takuarput. Ullutsinnilu aamma ilaa kikkorpassuit tamarmik iPadeqarlutik, mobileqarlutik, smart TV-qarlutik. Sisimiormiut aamma anguniaraat takuarput. Tusilartuulluni teknologiimik atuiniarneq qanoq ippa? Siullermik tassami qangama 15-imiunngunarpoq qinnuinikuuarput, paapaaramik tunissagigut ilaasortat. Taava attavigisaqattaarniassammat tusilartut. Kisianni imaattorsuaq internettertaqanngeriarmata atorpiarneq ajoramik. Taava maannakkut smartiuneroriarmata atornissaat pingaarnerugaluarluni, taava ilitsersuunnissaat aamma pingaarnerugaluarluni akissaqannginneq peqqutaalluni aporfigisarami. Aap. Ullutsinnimi soorlu nutaarsiassat tusilartunut naleqquppat? Qanorooq soorlu siullermik Qanorooq aallartikkaangat malinnaaffigisinnaanngilarput. Unnukkut aatsaat undertitleqarluni aatsaat malinnaaffigisinnaallugu. Taava kisianni una pressemødemut tunngatillugu undertitleqannginnami aamma malinnaaffigisinnaanngilarput. Aap. Jonas, ilissi Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni arlaatigut innarluutilinnut suliniuteqarpisi immaqa timersortartunik qanoq akuusoqartigisoq tusartarpisi, suleqateqarpisiluunniit? Ja, tassa ukiut tamaasa qanoruna, aningaasatigut tapiissutigut periarfissinneqartarput taakkua ataasiakkaannguaqartarput peqatigiiffinnik innarluutilinnik timersornermut sammisaartitsisoq, soorlu assersuutigalugu maani Nuummi håndboldertartut nalunngilarput innarluutilinnik taanna timersornermik ingerlatsisartut. Kisianni aamma sinerissami ujakkaartartut, arpattartut, assigiinngitsullu soorlu ataasiakkaannguanik aamma sammisaartitsisarput aamma ilaatigut aamma qajartortartut ilaatigut aamma taakku ilisimavagut. Taava taassuma saniatigut aamma ukiut allortarlugit imaluunniit ukiut tamangajaasa aamma peqataasoqartarpoq aningaasanik tapiisarpugut soorlu nunanut allanut innarluutillit ataatsimut timersornissaanut nakateriinneranut tapiinerit. Taava aamma nunatsinni timersornermi sammisaartitsinerit innarluutilinnut naleqqussakka aamma taakkua aamma tapiiffigisarpagut. Taamaammat amerlanngikkaluartut kikkut tamarmik timersornissaat aamma periarfissikkusullugu tassa taamatut timersoqatigiit kattuffianninngaanniit iliuuseqartoqarsinnaasarpoq. Yes, uterfigeqqissavatsigit innarluutillit pillugit sammisaqareeratta maanna sammasamut allamut saattussanngorpugut. Annaasaqarsimasut unnuat Nuummi Hans Egedep oqaluffiani siullerpaamik ingerlanneqarpoq. Suleqaterput Pikki P. Kleist unnussiortunut malinnaavoq. Pikki, massakkut susoqarpa? Tassa tusaasinnaasasitut maani Hans Egedep oqaluffiani erinarsoqatigiinni massakkut erinarsorput. Imaat unnuk aallartinneqarmat inuit naneruutini ikititeripput. Tamatuma kingorna tikilluaqqusisoqarmat qinnussisoqarpoq. Manna oqaluffik 50-60 sinnerlugit massakkut inoqarpoq. Aamma malunnarpoq inuppassuit tamanna pisariaqartissimagaat. Maanilu nikorfaqatigaakka. Makkorsi, taamatut aaqqissuussineq sunaana angorusukkissi? Tassa anguniarparput qimagaasimasut annaasaqarsimasullu arlaatigut tuppallarsaqatigiiffissaannik pilersitsinissaq. Uanga maluginiarakku uani aggussallaqqattaani sulilerninninngaanniit toqukkut qimagaasut annaasaqartullu arlaatigut amigaateqartut naapittarfimmik annertorsersoqatigiinnissaminnik naapittarfissaminnik pisariaqartitsilutik. Taamaattumillu unnuk manna piffissaasorisimavara taamaaliortariaqartugut. Inuppassuit takkupput, qanoq ippa taamatut aaqqissuisuulluni taama inuit amerlatigisut takkummata? Tuppallernaqaaq. Tassa malunnarpoq, aamma paasinarpoq, inuit pisariaqartissimagaat, aammalu oqaluffik taamatut suliaq uagut palasitut sulliffigigaluarlugu aamma inuit ulluinnarni pisariaqartikkaat isersimaffigissallugu. Soorlu nipaallisimaffigalugu naneruumik mikitsillutik. Soorlu taamatut pisariaqartissimagaat. Tassa unnuk ingerlanerani aamma aallartiliimmat takuakka atsiortitsisusi. Tassa naapittartoqatigiinnik pilersitsinissaq siunertarivarsi, sunaana tassani angorusukkissi? Tassa angorusupparput inuit kiserliortut annikilliuteqartut immaqalu taamatut misigisaqarnerminni silarsuarmik kisimiittut uittut paasissammassuk silarsuarmik kisimiinnatik. Aammalu aqqutissaqartoq, periarfissaqartoq taamatut nukittorsaqatigiiffissamik naapittarfimmik. Soqutiginnittoqarluarpa Tassa malugaara tassa pisariaqartitsisut arlaqartut. Taava tassa tullinnguuppoq. Taakku pisariaqartitsisut taamatut allassimasut aggersassagigut ulloq alla. Makkorsi, tassa una aaqqissuussaq illit aaqqissuukkakku, qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuttorujussuuvunga oqilisaaqataassasoq, ila inuit inuunerput nuannaarnerinnaannginnami pilluarnerinnaananilu aamma ulloqartarpugut kiserliorfinnik, pilluaaffinnik. Taava taakkua taarsersinnaagutsigit soorlu tuppallersaanermik imaluunniit aamma inuunermik nuannarinninnermik, ila aliasunnerinnaassanngilaq aamma inuuneq. Aamma suna taama oqimaaqatigiissutut uittarpoq, oqimaaqatigiissarfiusariaqarpoq naapittarfeqatigiinneq taanna. Naatsunnguamik una aaqqissuussarsi qularnanngitsumik sinerissap Nuup avataaniittut assut soqutigissaqaaq, siammarternissaa takorloorneqarsinnaava? Suu, uanga soqutigisorujussuuara, soorlu nammineq palasinnguinngikkallarama angalasutut sulisarpunga, angalasuullunga nammineq aaqqissuussannik inuit naapitsisarlunga. Taanna pisariaqarpoq. Uanga soqutigivara aamma taamaaliorsinnaaneq. Makkorsi, qujanaq. Nikorfaqatitta ilaat, Paulus Lyberth, tassa illit annaasaqarsimavutit kisianni aamma ilagiinni siulittaasuuvutit. Oqaluffik naalagiarfittut kuisitsinermi katittoornermilu sungiusimasarput unnuk manna allarujussuarmik ingerlanneqarpoq. Qanoq ippa illiulluni? Tassa ilagiit sinnisaanni qinersereernerup kingorna ilaatigut apersorneqarnani oqaatigisara oqaluffik naalagiarnertut ilisivittut taamaallaat atorneqassanngitsoq, kisianni ilagiit tamarmik peqataatillugit arlaatigut aaqqissuussineq peqataat. Tassa una tulluartorujussuuvoq aamma tikilluaqqusigama, qujavunga Makkorsimut taamatut taanna piviusunngortissinnaammagu. Nammineq annaasaqarsimalluni soorlu uanga ataataga toqunikuuvoq, anaanaga toqunikuuvoq, aamma ernutartaaraluarnikuuvugut, 19 tiimiinnaq uumagaluarluni toqunikoq. Ila tamakku tamarmik suliassaapput kimulluunniit, taamaattumik aamma nuannersorujussuuvoq taamatut pilersitsisimammat ilagiit tamatta peqatigiilluta ikorfartoqatigiilluta pilerutta inuuneq nuannersussaammat. Tassa unnuk manna aamma aallartikkatta naneruutinik ikitsisoqareermat. Tussunngunarpoq kisianni aamma ersaattoqartarpoq, tassa oqiliartuaarpoq. Taama misigivit illit aamma? Tassa aallaqqaammut tikilluaqqusigamik ilaa oqarpunga qiarusuttut qiassapput, illarusuttut illassapput, taava aamma tusarnaartitsineq aallartimmat soorlu ilumoorsaarpalulaarpallaaqimmata oqarpunga pattaattoqarsinnaavoq, ila oqaluffipput ilumoorsaarfiginnartut atussanngilarput, kisianni nuannaarfittut aamma, tuppallerfittut, kisianni aamma aliasuffittut, aamma nipaatsumik atuffiutut atorumaarparput tassa. Tassa ilagiit sinniisaannik aaqqissuussassat assigiinngitsut piareersarlugit aallartipput, una aallarniutaaginnarpoq aamma assigiinngitsunik pisussanik. Illimmi inuttut qanoq pissarsiaqarfigaajuk? Assorujussuaq tulluusimaarpunga inuttut, siullermik ilagiit sinniisaat siulittaasuatut, inuit taama amerlatigisut takkussinnaammata peqatigerusulluta taamatut aaqqissuussinermi. Kisianni aamma inuttut nuannaarpunga assorujussuaq taama amerlatigisut takkussinnaammata. Tassa maanngaanniit, oqaluffimminngaanniit Hans Egede Oqaluffianiit taamaasilluta toqqaannartumik takutitassaqalaarpugut. Tassa maannakkut uteqqippugut, alutornaqaaq aamma oqaluffimmi pattaappaluttoq. Suu. Tusaallugit. Ja. Aalarpaluttoq. Ja. Ima tassa Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni aalasapulje ammaannikuuarsi. Taannalu eqqartulaassavarput. Siullermik oqaluttuarilaarsinnaaviuk sunaana taanna aalasapulje? Tassa siorna corona takkummat suna tamarmi timersornermi aamma unittoornikuugami, taamaalluni pilersaaruterpassuugaluit unammersuarnerit, unammiuarnerit, træningslejrnerit, naapeqatigiinnerit assigiinngitsut unitsinneqarnikuupput ukioq ataaseq sinnerlugu. Taava Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit aalajangiernikuuvugut ukioq manna 2021 immikkut aalatitsinissamik aningaasaateqarfimmik pilersitsissalluta, taanna 1,6 millioninik nalilimmik aningaasaliinikuuvugut sumiiffinni assigiinngitsuni illoqarfinni, nunaqarfinni sammisaartitsiniaraanni timersornermik aalatitsinermik immaqaluunniit ataatsimoornermik, peqatigiiffiit nukittorsarnissaannut arlaatigulluunniit timersornermut aalanermut tunngasumik sammisaartitsiniarneq taanna qinnuteqarfigineqarsinnaasoq. Tassa taanna taamatut pilersinnikuuarput coronap kingorna. Aap, kikkut taava qinnuteqarsinnaappat? Tassani ilaasortarisagut peqatigiiffiit kattuffiillu tassa 9500 missaani ilaasortaarpugut, taavalu peqatigiiffiit 150 missaat kattuffiillu qulingiluat. Tassa taakkua qinnuteqarfigisinnaasarpaat aamma atorluarneqarnikorujussuuvoq qujanartumik, kisianni suli aamma atorluarneruneqarsinnaavoq suli aningaasat ukioq mannamut immikkoortitut nungunnikuunngillat. Qassiuppa massakkut aningaasat sinneruttut ukiumut nunguttussat? Tassa ukioq manna 1,6 millioninik immikkoortitsinnikuuvugut, massakkut 500.000 missaat sinnerupput. Tassa qaammatit oktober, november, qaammatit marluk pingasuinnanngorput ukiup naanissaanut, taamaammat tassa suli kiamissaarisarpugut, Facebookerput atorlugu allatigullu taanna qinnuteqarfissaq suli ammasoq aamma atorluaqqunaqaaq. Sooruna taava pingaaruteqartigisoq taamatut qinnuteqarnissaq? Tassa siullermik aamma ila timimik aalatitsineq peqqinnartuugami, ilorrisimaarnartuugami, arlaatigut timersorsimatilluta immaqaluunniit ataatsimoorfinni nuunnisaqatigiissimatilluta aamma timikkut tarnikkullu peqqissutsikkut taanna pitsaasumik sunniuteqarluartarpoq, taamaammat aamma kikkut tamarmik timersornerup nuannersuanik, aalanerup nuannersuanik aamma misigitikkusullugit, taanna tassa imaattornikuuarput. Aap. Tassa taanna pillugu takusaqalaassaagut massakkut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiannut ilaasortat suliniummut Aalasamut tapiissutinik qinnuteqartoqarsinnaanngorpoq. Kattuffimmilu siunnersorti Poul Petersen ima nassuiaateqarpoq. Aluukkut. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiat aningaasaliissuteqartarpoq ukiut tamaasa. Ilagivaat Aalasapuljin illit Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni ilaasortaannguit qinnuteqarfigisinnaasat. Ukioq manna suli taanna periarfissaqarmavoq. Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni nittartagaani takusinnaavat qinnuteqarfissat suunersut aammalu piumasaqaatit suunersut. Isummamik nutaamik nittarsaaserusukkuit najukkamiluunniit arlaatigut soorlu timersornermik aallutserusukkuit periarfissaqarputit qinnuteqassallutit. Ja, imaassinnaavoq soorlu ilaasortassersuarnermut tunngasut, pikialaartitsinerit imaluunniit arlaannik timersornermut meeqqanut inuusuttunullu tunngasut. Ukioq manna tassa oqarnittut periarfissaq suli ammavoq, neriuppugullu aamma illit imaluunniit ilissi isummamik nutaamik peqarussi qinnuteqarumaartusi. Nittartagarput takuuk tassani piumasaqaatit takullugit. Ja, tassa qinnuteqartoqarsinnaavoq suli. Lisa Maria, ilissi Tusilartut Kattuffianni qinnuteqarusussinnaassagaluarpisi? Asuki. Qanoq aalatiginissat illit pingaartittarpiuk ulluinnarni? Unnuk timersorneq unittoornartorujuuvoq. Timersornermut unittooqqilaarputit. Ja. Aa. Ja, ajunngilaq. Qanoq, soorlu isiginnaartut massakkut immaqa eqqarsarput kakkaak halv million suli qinnutigineqarsinnaapput. Qanoq qinnuteqartoqarsinnaava taava? Tassa nittartakkatsinni ajornaallisaanikuuvugut, nittartagarput aqqutigalugu tassuuna immersuisoqarsinnaavoq, taava taanna immersugassaq immersoriarlugu nassiugukku tooraanni tassa ingerlaannaq uatsinnut apuuttarpoq. Taava tassa sapinngisamik akuerineqarneraninngaanniit tassa imaappoq qinnuteqaat taanna tiguneraninngaanniit ullut ikinnerpaat atorlugit, taakkua qinnuteqaatit tiguneraninngaanniit ima misissuataartarpagut, tassani suleqatigiit inuit assigiinngitsut pingasut tassani nalilersuisarput, taava nalilersuernerup kingorna akuerinerlugu, tamakkiisumik akuerinerlugu, nakortamik akuerinerlugu, taava nalilersoqaraangat tassa taakkua aningaasat tunniunneqartarput, tassa aallaavittut imaakkajuttarput immaqa qinnuteqaat nassiunneraninngaanniit sapaatip akunnera ataaseq ullut qulit ingerlaneranni tassa akissut pereertarpaat immaqalu aamma aningaasat nooriarlutik. Soorlu taamatut teknologi nutaaq atorlugu ajornaallisaaniarnikuuvugut, qujanartumik aamma malunnartumik taakkua qinnuteqartut aningaasat aamma tigupalluttarpaat. Aa, piumasaqaateqartarpisi arlaatigut immikkut? Ja, tassa aalanermut attuumassuteqassaaq, soorlu aatsaannguaq Poulip uani videoliami aamma eqqaavaa arlaatigut isumassarsiamik immaqa timersornermut aallaaveqartumik kisianni ilaasortassarsiornermik, sammisaartitsinermik, pikialaarnermik, allaanerulaartumik soorlu imaassinnaavoq soorlu illoqarfik nunaqarfimmilluunniit arlaat akimut ataatsimut suleqatigiilluni pilersitsisoqarniarpat, aasaanerani ukiuunerani meeqqanut inuusuttunut sammisaartitsineq assigiinngitsorpassuusinnaapput, annerusumik imatut immikkut piumasaqaateqanngilaq taamaallaat soorunami ilaasortaanissaat, taavalu taassuma sammisap imaasaanut aalanermut timersornermut tunngasunnissaat. Taava qinnuteqartoqareeraangat tapiiffigitillutik alloriarnerup tulliasuusarpa naatsukullammik? Tassa soorunami piumasaqarfigisarpagut taakkua qinnuteqartut aamma peqataasut, aningaasanik tapiiffigineqarsimasut, nittartagaqaruni immaqaluunniit Facebookeqaruni taakkua atorlugit Aalasa hashtag atorlugu assinik taavalu videolianik iliseqqusarpagut, taamaalilluta aamma uagut avammut nittarsaassinnaanerussagatsigit aamma kisianni aamma taakkua peqatigiiffiit kattuffilluunniit aamma imminut nittarsaassinnaanerussaaq aamma tassa kikkunnut tamanut pilerinarsarlugit takusinnaanngorlugit. Timersorneq unamminerinnaannginnami aamma kisianni ataatsimoorfittut sungiusaqatigiiffittut allatigut orniginarsarnissaa tassani aamma pingaartikkatsigu. Aa. Massakkut ilanngutassiami takusaqalaassaagut Aalaneq aningaasaateqarfimmut tunnganngikkaluartoq. Tassa Qeqertarsuarmiut ilaqutariit timersornermik soqutigisallit Qeqertarsuup timersortarfiani peqatigaagut, taakkualu timiminnik aalatitsineq pinngitsoorsinnaanngilaat. Timip aalatinnissaa, tassa timersorneq, inuunermi pisariillit ilagilluinnarpaat. Qeqertarsuarmi ilaqutariit timip aalatinnissaannik pingaartitallit timersorneq pingaartillugulu inuunermilu ilaatippaat. Akunnattoorfeqarata timersorusuttarpugut, uatsinni nammineq timersortarfiaraliornikuuvugut, styrkertarfik, taava pisinnaaraangatta maannarluta. Akuusorujuuvoq. Ajannguup timimi aalatinnissaanut arpanneq aamma sakkortuumik timersorneq ingerlattarpai. Taamaakkaluartoq aamma yogartarpoq mediteertarlunilu. Uatsinni aamma sananikuuvunga taamaat eqqissisimasuinni tassunga atorsinnaasara. Assorujuk timima atornissaanut soqutigisannut immitsinnut kaammattorluta pilersitsiniartarpugut atoriaannaasatsinnik qaqutigullu, qaqugukkulluunniit. Ajannguup aappaa Mads Andersen isikkamik arsaattartuuvoq, aamma brasiliansk jiu-jitsu, tassa natermi paaneq timersuutigisarlugit, taavalu arpanneq nunamiunerusarpoq aqqusinermilu. Taava saniatigut suliffeqarpunga tassa timersornartorujussuaq, pinngortitami nunamut qaqqamullu pisuttuarnerit, cykelernerit, taavalu qajariartarpugut, sukujussuit sammisarpugut. Ajannguaq ulluinnarni allaffimmi aqutsisutut atorfeqarpoq. Timinilu aalatereeraangamiuk oqinnerulersutut misigisimasarpoq. Qarasara eqqarsarujuttarami taava ima assinganik aamma ulapitsillunga timima aalatinnissaa pingaartinnerusarpara ataqatigiissikkusuttarakkit, taava qasugaluarlunga timersoreeraangama qasuinnaartutut nukissaqalerlunga misigisarpunga. Maasi timersoreersimatilluni ima misigisimasarpoq. Timersoreersimatillunga tassami sakkortuumik ingammik naammassigaangama assut iluarisimaartarpara angusara. Ukioq 2030-mi nunarsuarmi kalaallit aalanerpaanngornissatsinnik timersoqatigiiffiit kattuffiata anguniagarisaa uku ilaqutariit aamma pingaartitarivaat tapersersorlugulu. Taamaammat aamma meeqqatsinnut maligassiuiniarneq aalatinneri timi aalajangersimasunut timersuuteqanngikkaluarpoq meeqqagut, kisianni nakkutigisarparput timertik qanoq aalatitsigineraat, taava suulluunniit aalassutigisinnaasai peqatiginiartarlugu. Ajannguakkut Maasilu niviarsiaqqanik marlunnik meeraqarput. Ilaqutariittullu timersoqatigiinneq pingaartitaasa ilagivaat. Timerput aalatittorujussuusarparput nalinginnaasumik, angerlarsimaffimmi nammineq imaattoqarpugut, cykelikujussuit allallu hjemmetræningimut tunngasut. Taavalu qimussernerit tamakku, taava soorlu timersoriartissalluta Ajannguarlu meeqqat peqataajuaannarput, arlaannik sammisaqartarput ilaallutik. Ajannguakkut Maasillu meeraasa aamma anaanartik yogaqatigisarpaat. Yogartarputit ila aamma? Aamma uanga. Ila. Timersoraangamimmita qanoq igisarpaat? Ajunngilaq. Timip aalatilaarnissaanut timersornermullu utoqqatsissutissaarpassuit assigiinngitsut Ajannguup aallarteqqaarami atugarisimavai. Taamaattumik ilaqutariit allat aalanerulernissaannik ima siunnersorsinnaavai. Namminiulaarneq taanna timimik aalatitsilluni naammagisimaarnermik kinguneqartarmat nukissaqalernarluni rollerpassuarnut allanut, soorlu tassani atorfimmut angajoqqaajunermut. Taava innersuutigivara timi aalatillugu ima nukissamik aallerlutik. Sunaluunniit timersuut pisuttuarnerusinnaavoq, sukataarnerup imaluunniit eqqissisimasut nanineqarsinnaapput suulluunniit misileqarlugit. Jonas Jensen, ilaqutariit takuagut timigissartorujussuusartut assigiinngitsut. Ilaqutariimmi illoqarfinni ataasiakkaani timigissartarfeqanngitsut qanoq iliorsinnaappat soorlu siunnersussagukkit? Tassa periarfissat assigiinngitsorujussuupput, sila atorneqarsinnaavoq, nuna, timersortarfik, nammineq angerlarsimaffik, soorlu uku aamma namminneq eqqaavaat, nammineq angerlarsimaffimmi aamma atortoqarsinnaasarpoq, aamma atortorissaanngikkaluarluni timi atorlugu angerlarsimaffimmi sungiusartoqarsinnaavoq, pisuttuarneq, qaqqasiorneq, qimusserneq, qimmimik aneerussineq, meeqqat silami pinnguaqatigalugit massakkut apiliipput aamma arlaannik apummi inuusalioqatigiinneq. Assigiinngitsorpassuarnik tassa timimik aalatitsineq ingerlassinnaasarparput aamma massakkut aavarfik naaqqammersoq immaqa naalivippoq sumiiffinni assigiinngitsunik aamma soorlu taamatut aavarnertut aalisariarneq. Assigiinngitsorpassuarnik tassa periarfissarpassuaqarpugut, atorluaasinnaakutsoorpugut aamma taamatut. Aa. Lisa Maria, illimmi timersuuteqartarpa arlaannik? Uanga timersorneq ajorama. Kisianni erniinnaq timersortarpoq, taekwondortartoq, qanoruna, karatertarpoq. Aa. Arlaatigut peqatigilaartarpiuk? Ja. Aa. Aalasap pulje taanna uterfigeqqilaarutsigu kisianni aamma ilissi Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni suliniutisi. Siunissami qanoq iliussamaarpisi? Tassa massakkut immitsinnut anguniagassinnikuuvugut 2030 Norsarmi timimik aalatitserpaanngornissamik. Tassunga attuumasuni suliniutini assigiinngitsuni tassa ukiuni tulliuttuni uukkataarningaatsiassaagut aamma ilaatigut kikkunnut tamanut timersorneq eqqarsaatigalugu soorlu innarluutilinnik aamma timersornermik, immikkut ukiut tullissaanni aningaasaliinikuuvugut tassa handicapstrategimik taallugu ukiup tulliani periusissarput innarluutilinnik timersornermik tassunga uukkataarnittussaagut kisianni aamma meeqqat atuarfianni, meeqqerivinni, kisianni aamma peqatigiiffinni, kiamasutimut suliaqarnermut attuumasunik assigiinngitsorpassuarnik tassa suliaqartussaavugut kisianni aamma innuttaasut timimik aalatitsinerulernissaannut kaammattuinerit kampaani assigiinngitsut, kommunini suleqateqarluni sumiiffinni assigiinngitsuni nammineq kiamasutimut suliaqarnerup nukittorsarnissaa taavalu aamma sunngiffimmi sammisassaartitsinik timersornerulertitsinissamik aallaaveqartumik suleqatigiinneq assigiinngitsorpassuarnik suliaqartussaavugut, taakkulu saniatigut aamma unammiuaarnerit nunatsinni pissartanngorniunni Arctic Winter Games, Island Games, tassorpassuarnik suliassanik ulikkaarpugut. Aappi. Amerlarpaloqaat. Suu. Sulilluarnissassinnik kissaappassi massakkut sammisamut allamut saalerpugut. Tassa sammisamut allamut saalluta savat eqqartulaassavagut, tassami ukiup imaalinerani savat tunisassiassat toqorarneqaleruttortarput. Tassa ilissi aperilaaqqaarusuppassi qanoq savatut kulatigisarpisi? Uanga qaqutigoorujussuaq. Mamarivallaanngilaq? Juu, mamarigaluarpara kisianni akisulaarnermut. Ullut tamaasa atorneq ajorput, allortaratsigu uagut allatut igaatoqut aqaguani iffiat taamaaliortaratta taava imatorsuunngilaq. Jonas, ilissimi? Ippassaq savatorpugut immaqa qaammammut pingasut sisamariat savatortarpugut. Tassa nerisassani mamarnerpaat iliamik taakkua taamaammat savatut kulalaarsinnaasarpugut. Piffissap ilaani nakuliginnerusunik piffissap ilaani nakutnerulaartut. Savat taava qanoq igassallugu mamarinerpaaviuk? Assigiinngitsut, marineerikkat, immaqaluunniit siatat, immaqaluunniit savasuppiliat, tassa assigiinngitsunik iganiartarpugut, assigiinngiiaartinniarsarilaarluta kisianni immaqa mamarinerpaasarpugut marineerikkat taakkua. Aap. Massakkut tunisassiorfimmik takusaqalaassaagut, tassami Narsami Neqi A/S-ip savanik toqoraaviani maanna savaaqqanik savanillu toqoraanerup naligileruttorpaa. Toqoraaneq maannamut qanoq ingerlanersoq pillugu Neqi A/S-imi toqoraavimmi tullersorti paasiniaavigaarput. Tassa tupinnaanermut ukioq manna nalunngilarput aasaq assut sialuttaritilluta silarlup pujukattaartoq. Kisianni toqoraalernermi aallartinnermi sila nalaatorluni toqoraaneq ukioq manna silaqqippiaannavippoq, tassa imaappoq silami akornuteqanngivilluta maannakkut ingerlavugut, tassa taamaattumik taava aallerfigineqarsinnaasut tamarmik maannakkumut ajunngitsumik savaaqqat tikittarput, taakkulu tassa ulluinnarni ataasinngornerminngaanniit tallimanngornermi suliarineqartartut, imaappoq toqoraarneqartartut taavalu aamma qaqutigoortorneqarlutik. Taamaattumik maannakkumut ingerlanerput siornamut naleqqiullugu pitsaanerujorujussuuvoq. Maannakkummi ukua toqoraanerit qanga aallartippat taavalu pilersaarutit malillugit qaqugu piariissappat? Tassa September 15-ianni toqoraanni aallartippoq. Tassa imaappoq taava Savaaq siulliit tikipput 14. september. Taava ingerlassuugut uuma oktober 30-at missaata tungaanut. Taamalu ingerlassalluta qanoruna, pisarnertitut ingerlavoq maannakkut. Taavalu taakku Savaaqqat tikittartut ajunngiffeerivimmi taava ingerlapput. Taavalu aamma atortorissaarutit-taarnikuuvugut amiiaavimmi. Tassa imaappoq amiiaagaangamik nukersornerujorujussuaq atortartoq taanna ukioq manna oqinnerusutut illinit amiiaaviit isumagisarpaat taakku qimaattumik suliassartaa. Taamaakkami taava inuit assorornatik ukioq manna sulipput, tassa imaappoq maskiinataarnikuuvugut atortorissaarutinik nukiornermik oqilisaataasumik. Aap. Maluginiakkasimi qanoq ippa Savaaqqat Savallu ukioq manna soorlu qanoq kusanarnerutigippat imaluunniit qanoq sunerutigippat isikkumikkut? Tassa oqaatigillattaarpaat ukioq manna Savaaq mikinerusutut ittoq. Taamaattorli agguaqatigiissillugu oqimaassusaa siornaninngaanniit soorlumi aallaavinngitsoq oqimaatinerusut. Pissutigalugu aallartinnitsinninngaanniit ullumikkut tikillugu 15 kilo, 15,3 kilo sinnerlugu oqimaasseqarpoq agguaqatigiissillugu. Tassanilu Savaaqqat 14.000 tigereerparput. Taamaattumik isikkumikkut immaqa mikisutut ikkaluarlutik kisianni oqimaatinerulaarnera malunnarpoq. Ippassamut kisitsisit taakkua Savat Savaaqqallu toqorarneqarput, tassa 14.613 toqorareerparput. Taava imaappoq ilimanarpoq ullumi 15.000 sipporlugit toqorarsimassagit ualimut sisamat qaangerpagit. Taava taama ingerlaarnerput tassa ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq piffissaq eqqorlugu ima ullormut angumeriniartakkagut ilaanni sippulaarlugit ingerlattarpagut. Ja, maanna Nuup Kangerluanut Kapisilinnut toqqaannartumik attaveqarpugut. Neriunami savaatilik Angutimmarik Hansen, massakkut suut ulapputigivisigit? Tassa massakkut toqoraaleruttorpugut Kujataani suli. Ukiut pingajussaat savaateqarfik Neriunaq ingerlappat, qanoq ippa? Tassa taanna savaateqarnertaa pissusissamisut ingerlavoq. Taavalu toqoraaveqarnertaa taanna ukiut tamaasa siuariartorujoorpoq, aamma toqoraasarneq sukkatsikkiartorpoq. Uku nammineq atortut, suut tamaat nammineq atortorissaarutit assigiinngitsut siuarsaratsigit unammineq toqaalukkaluarluni siuariartorpoq. Qassinik taava savaateqarpit? Tassa 400-ungajannik arnavissanik piaqqiortuuteqarpugut. Taava ukioq manna 500 sinnilaarlugit savaaraat nannikuuvugut. Taava naatsorsuutigaarput 450, 400 tungaanut toqorassallit. Toqoraaneq taava ulapputigereerussiuk ulapputit suut tullinnguutissappat? Tassa nammineq toqoraaviuteqarluni nalinginnaasarpoq tuniniaaneq ingerlarusaaginnarallartarnissaa. Una aamma toqoraavik atorluarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava savaateqarnertaani savat ukiami juullip tungaanut isertussaapput. Taavalu ukiaanerani savat anaanat siaruarterinerat aamma taakkua ingerlattarpagut. Sumi taava tuniniarneqartarpa taamatut toqoraareeraangassi? Amerlanerpaat Nuup Brugsenimut, Nuup Brugsenimi pisiassaasarput. Taava aamma Pisiffimmi peqarpoq. Taavalu aamma amerlasuut kilisaatinut tunisarpagut. Aamma inuinnarpassuit pisisarput taavalu Nuummi neriniartarfiit. Taava qassinik sulisoqarpit, qassiullusi suleqatigiippisi? Tassa Savarniarnerminngaanniit toqoraanni naammassinissaata tungaanut arfineq-marluk arfineq-pingasut missaanni kajuttarpugut. Ikinnerulaartarpugut aamma ilaanni. Tassa oqarputit unamminartoqarsinnaasartut, suut unammillernarnerpaasarpat massakkut soorlu assersuuteqassaguit? Immaqa unammillernarnerpaavoq uagut avinngarisimanermigut maani Nuup Kangerluani allanik savaatileqateqarnata. Taava suna tamaavimmi nammineq isumagisassaralugu toqoraanertaa. Tassa unamminartut taakkuunerpaapput taava sava katersornerini nunangaatsiaagami maani taanna. Tamakkerniarsarisarnera aamma unammillernangaatsiarpoq. Taava qanoq sivisutigisumik toqoraasarpisi? Sukkatsikkiartoratta siorna sivisulaarpoq qaammat immaqa sinnilaarlugu. Siorna sivikinnerulaarluni ukioq manna immaqa ilikkakkunnguleriaratta sukkasoorujussuuvugut. Oqarputit atortorissaarutit tassa nutartertaqattaarsimagisi. Qanoq ippa atortorissaarutitigut? Tassa atortorissaarutit makkua tuniseqqinnissamut pilerinarsaanerit taakkua uanga aallunnerpaagakkit, soorlu poortueriaatinut tunngasut, aggueriaatinullu tunngasut, pisisartumut pilerinarnerpaanngorlugit tunisassiarinissaat taakkua. Immaqa atortorissaarutit taakkununnga tunnganerpaasarput. Apererusunnerpoq aamma toqoraareeraangassi taava susarpisi tunereeraangassigit? Sulerisarpisi? Nalinginnaasumik sulineq savaatilittut aallarteqqiinnartarpoq. Soorlu suut? Savat. Savat tassa. Savaaneq tassami savat silarsuaaniilluni savanik silarsuaqarnartaqaaq. Kisianni aamma uanga maani saniatigut aalisartooriarama aamma savat saniatigut ukiukkut aalisakkat taavalu tuttut aamma sammisarpagut. Tassa taamaalilluta imaallaat aamma savaateqarfimmeersoq Nuup Kangerluani Kapisillit eqqaaniittumi savaateqarfimmi neriunami savaatilik Angutimmarik Hansen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujan ilissilu. Ja, tassa. Savaatilik takoqqammerparput. Ilissi savaateqarfinni takornariarnikuuisi? Uanga ukiut kingulliit marluk Qassiarsummiippunga, aasaanerani feriarlunga. Taava nuannersorujussuupput savaateqarfiit. Tikeraarlugit. Taava sapaatip akunneri marluk pingasut matuma siorna Neriuna ungasingasaaniippunga aamma tassa. Qanoq alutornartaqaaq tassa. Suna tupinnarnerpaava? Immaqa aqqusernit tassami savaateqarfinni aqqusernit kisianni aamma tamakku savaatillit qanoq tunniusimatiginerat taavalu takullugu ulluinnarni inuunerat tassami qanimut pulaffigalugit alutornartorujussuupput soorlu. Aamma suliassarujussuugami savaateqarneq paasivara qanoq suliassaatigut tassa sulerujuuginnaavissinnaasarnerat. Ja. Yes. Tassa aallakaatitsinerput tamaanga naanialissavarput taamaattumillu aamma Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianni Jonas Jensen, Tusilartuk Kattuffianni siulittaasoq Lisa Maria Nielsen, qujanaq pulaarsinnaagassi. Ilissilu isiginnaartut qujanaq isiginnaarsinnaagassi, tulliani Illeq aallakaatinneqalerpat ilaatigut Nuummi eqaarsaartartut Maniitsumut tikeraartut takusaqarfigissavagut aallakaatitsivimmilu aamma pulaartoqarumarluta. Marlunngorpat isiginnaaqqinniarisi, unnussiorluarisilu.